Aku pernah berpikir bahwa hidupku akan berjalan lurus seperti jalan tol di Jakarta, tanpa liku, tanpa rahasia yang menggerogoti hati. Aku, Andi, polisi muda di desa kecil di Jawa Tengah, tempat sawah membentang luas dan lumbung padi berdiri gagah seperti penjaga masa lalu. Tapi malam itu segalanya berubah. Aku pergi ke lumbung tua di pinggir desa untuk menangkap pencuri yang dilaporkan warga, tapi yang kutemukan adalah dia, Raka, pria misterius dengan topi koboi usang, tubuh tegap berbau tanah basah, dan mata yang menyimpan badai. Hati berdegup kencang saat senterku menyapu wajahnya. Dia tidak lari. Malah tersenyum tipis seolah sudah menunggu. "Kamu terlambat, Mas Polisi," katanya pelan, suaranya dalam seperti angin malam yang meniup daun padi. Aku mengacungkan borgol, tapi tanganku gemetar. Kenapa? Aku bukan pemula. Aku sudah tangkap begal, pencuri sapi, tapi pria ini. Ada sesuatu yang membuat lututku lemas. Siapa dia sebenarnya? Warga bilang ada koboi aneh yang muncul belakangan, tinggal di lumbung kosong, jaga-jaga seperti penutup rahasia desa. Aku dorong dia ke dinding lumbung, tanganku menyentuh bahunya yang keras. Panas. "Kamu pencurinya?" tanyaku kasar, mencoba sembunyikan kegelisahan. Dia geleng kepala. "Bukan pencuri biasa. Aku cuma ambil apa yang jadi milikku." Matanya menatap lurus, menembus jiwa. Aku mundur selangkah. Apa ini? Kenapa dada sesak, seperti ada yang menarik napasku? Malam itu aku tidak bawa dia ke kantor polisi. Aku biarkan dia pergi dengan alasan kurang bukti. Bohong besar. Dalam hati aku tahu aku takut. Takut pada perasaan aneh yang muncul saat tanganku menyentuhnya. Aku pulang ke rumah kecilku, berbaring di kasur, tapi tidur tak datang. Bayang wajahnya menghantui. Raka. Nama yang kini terukir di pikiran. Aku pernah pacaran sama perempuan desa, normal seperti yang diharapkan keluarga. Tapi ini beda. Ini salah. Atau ini yang selama ini kupendam tanpa sadar. Keesokan harinya, laporan pencurian berhenti. Seolah rahasia lumbung tertutup kembali. Tapi aku tidak bisa diam, aku kembali ke sana sore hari, pura-pura patroli. Dia ada di sana, duduk di tangga lumbung, merokok kretek, topi koboi miring di kepala. "Kembali ya, Mas," sapanya santai. Aku mengangguk kaku. Kami bicara. Dia cerita asalnya dari Sumatera, datang ke Jawa cari kerja, tapi akhirnya terdampar di desa ini. Suaranya lembut saat bicara mimpi-mimpinya, tentang kebebasan seperti koboi di ilmu barat yang dia suka. Aku dengar diam-diam, hati bergetar. Kenapa aku peduli? Kenapa tatapannya membuatku ingin cerita segalanya, tentang ayahku yang keras, ibuku yang sakit, tentang tekanan jadi polisi di desa Konserati ini. Malam demi malam, aku kembali. Bukan tugas, tapi panggilan hati. Kami duduk berdua di lumbung, cahaya bulan menyusup celah kayu. Dia ajari aku hisap rokok, tangannya menyentuh tanganku saat nyalakan korek. Sentuhan itu seperti api yang membakar rahasia dalam dada. Tapi konflik mulai muncul dalam diriku. Warga mulai curiga. "Mas Andi sering ke lumbung ya?" bisik mereka. Aku bohong, bilang investigasi. Padahal aku takut mereka tahu. Di Indonesia ini, cinta seperti ini tabu. "Dosa besar," kata ustaz di masjid. Aku sholat, minta ampun, tapi saat ingat Raka, doa terhenti. Apa Tuhan ciptakan perasaan ini kalau salah? Aku gelisah, malam-malam menangis sendirian. Aku cinta dia. Kata itu terlalu berat untuk diucap. Satu malam, hujan deras. Aku basah kuyup lari ke lumbung. Dia tarik aku masuk, kasih handuk tua. Kami diam lama. Lalu dia pegang tanganku. "Aku tahu apa yang kamu rasakan, Andi. Aku juga sama." Kata-katanya seperti petir. Aku tarik tangan tapi tidak kuat. Air mata jatuh.
Ini salah, Raka. Kita. Pria. Dia peluk aku pelan. Hangat. Aman. Untuk pertama kali aku merasa utuh. Tapi di balik itu aku tahu ada rahasia lebih besar. Raka bukan sekadar pengembara. Ada sesuatu yang dia sembunyikan di lumbung itu. Rahasia itu mulai terkuak pelan-pelan seperti kabut pagi yang angkat diri dari sawah. Raka cerita sedikit demi sedikit saat kami berdua di lumbung ditemani suara jangkrik dan angin yang menyapu daun padi. Dia bukan pencuri biasa. Dia lari dari masa lalu, keluarga kaya di Sumatera yang tolak dia karena penyakit yang sama, jatuh cinta pada pria. Ayahnya, pengusaha besar, usir dia saat tahu hubungannya dengan teman sekolah. Kamu bukan anakku lagi, kata ayahnya dingin. Aku dengar ceritanya, hati perih. Mirip denganku yang selalu sembunyikan perasaan aneh sejak remaja. Aku pernah suka pada teman satu tim sepak bola, tapi kubungkam dalam-dalam. Di desa ini, pria harus kuat, nikah, punya anak. Itu aturan tak tertulis. Tapi dengan Raka aku bebas. Kami bicara sampai subuh, tangan saling genggam, bahu bersandar. Sentuhannya sederhana, tapi membangkitkan badai dalam jiwa. Aku takut, tapi juga bahagia. Bahagia yang selama ini kurindukan. Konflik semakin dalam. Warga mulai gosip. Pak tanya langsung, ada apa dengan koboi itu, Dik? Desa jadi resah. Aku jawab tugas polisi, tapi hati gelisah. Malam itu aku mimpi buruk, keluargaku tahu, desa usir aku, seragam polisi dicabut. Bangun berkeringat dingin. Apa aku siap kehilangan segalanya demi ini? Raka bilang kita bisa pergi, Andi. Tinggalkan desa, cari tempat yang terima kita. Tapi aku ragu. Aku cinta tanah ini, keluarga ini. Aku pengecut. Hubungan kami semakin dalam. Satu sore saat matahari tenggelam merah di uk sawah, kami berjalan di pematang. Dia ambil tanganku, tarik ke balik lumbung. Tatapannya penuh. Aku cinta kamu, Andi. Kata itu keluar, membuat dunia berhenti. Aku balas peluk, bisik sama. Air mata bercampur. Romantis tapi menyakitkan. Karena aku tahu ini tak akan mudah. Tiba-tiba pengkhianatan datang dari yang tak kuduga. Adikku Budi yang kuliah di kota pulang kampung. Dia lihat aku dengan Raka dari kejauhan. Malam itu dia konfrontasi. Kak, apa yang kulihat benar? Kamu sama pria itu. Matanya kecewa. Aku bohong bilang salah lihat. Tapi dia tahu. Ini memalukan keluarga, Kak. Ayah sakit kalau tahu. Kata-katanya seperti pisau. Aku marah, tapi lebih pada diri sendiri. Kenapa aku biarkan ini terjadi? Budi diam-diam cerita pada ayah. Ayah panggil aku. Andi, benar gosip itu. Kamu seperti waria. Suaranya gemetar. Aku diam tak sanggup bohong lagi. Ayah menangis. Kamu polisi, penegak hukum. Bagaimana bisa? Aku keluar rumah, lari ke lumbung. Raka peluk aku. Kita lawan bersama. Tapi dalam hati aku retak. Apakah cinta ini layak menghancurkan keluarga? Konflik memuncak saat warga kumpul di balai desa. Mereka tuduh Raka pencuri sejati karena barang hilang lagi. Padahal aku tahu bukan dia. Tapi untuk lindungi diri aku diam pengkhianatan kecilku. Raka lihat mataku kecewa. Kamu pilih mereka daripada aku, tanyanya pelan. Aku tak jawab. Malam itu dia pergi sebentar, katanya cari bukti. Aku sendirian gelisah. Apa aku salah? Cinta ini indah, tapi menyiksa. Aku ingin Raka kembali, tapi takut konsekuensi. Hari-hari berikutnya seperti neraka. Raka kembali dengan bukti pencuri sebenarnya adalah anak buah mantan pacarnya dari Sumatera.
yang kejar dia untuk balas dendam. Tapi saat dia cerita, matanya dingin. Aku pikir kamu beda, Andi. Tapi kamu sama seperti yang lain, takut. Kata-katanya menusuk. Aku minta maaf, tapi terlambat. Dia tarik diri meski masih di lumbung. Aku semakin terpecah. Di satu sisi, tugas polisi tangkap pencuri itu. Di sisi lain, lindungi Raka. Aku pilih tangkap pencuri sendirian malam itu. Berhasil tapi terluka. Raka temukan aku berdarah di sawah. Dia obati luka, tangannya gemetar. Bodoh kamu. Kenapa tidak minta tolong? Air matanya jatuh. Saat itu aku sadar, dia masih cinta. Kami baikan lebih dalam. Malam-malam kami habiskan bicara mimpi. Dia ingin kami pindah ke Bali, tempat lebih terbuka. Aku ragu, tapi hati condong ikut. Tapi pengkhianatan besar datang. Budi, adikku yang masih marah, cerita pada polisi kota. Mereka datang raya lumbung, tuduh Raka bandar kecil. Aku bela dia, tapi atasanku marah. Kamu terlibat, Andi. Ini memalukan institusi. Desa ramai. Warga demo kecil di depan kantor polisi, minta usir koboi penyimpang. Aku dipecat sementara. Keluarga tolak aku. Ayah bilang jangan pulang kalau belum tobat. Aku hancur. Sendirian di lumbung dengan Raka. Kami peluk erat, nangis bersama. Ini ujian kita, katanya. Tapi dalam hati aku tanya, sampai kapan? Cinta kami semakin kuat di tengah badai. Dia cerita masa kecilnya, bagaimana dia temukan dirinya saat jatuh cinta pertama pada guru seni. Sakitnya ditolak, dihina. Aku cerita mirip bagaimana aku pura-pura suka cewek untuk tutupi. Kami saling mengerti, saling menyembuhkan. Sentuhan tangan, peluk hangat, tatap mata itu cukup buat kami bertahan. Tapi konflik tak berhenti. Mantan Raka muncul, pria kaya yang obsesi. Dia ancam sebarkan oto lama mereka kalau Raka tak kembali. Raka tolak, tapi takut. Aku tidak mau kehilangan kamu, bisiknya. Aku janji lindungi. Kami rencana kabur. Malam sebelum kabur, hujan deras lagi. Kami di lumbung bicara terakhir. Besok kita mulai baru. Tapi pintu terbuka kasar. Ayahku dan Budi datang dengan warga. Mereka tarik Raka, pukul dia. Pengkhianat, teriak mereka. Aku bela, tapi dipukul juga. Darah mengalir. Raka terluka parah. Aku jerit dalam hati, kenapa cinta harus bayar mahal begini? Malam itu menjadi titik terendah. Raka dibawa ke rumah sakit desa, luka dalam. Aku ikut, tapi warga halangi. Kamu penyebabnya, teriak mereka. Aku mundur, hancur. Sendirian di pinggir sawah, aku menangis seperti anak kecil. Apa aku egois? Cinta ini bawa malapetaka pada orang yang kucinta. Di rumah sakit, aku snack masuk malam hari. Raka lemah di ranjang, tapi tersenyum lihat aku. Kamu datang. Tanganku genggam tangannya. Kami diam lama. Makan aku, Raka. Aku lemah. Dia geleng. Kita sama-sama belajar. Kata-katanya menyembuhkan sebagian luka hati. Keesokan harinya, kejutan. Ibuku datang diam-diam, dia peluk aku. Nak, ibu tahu dari dulu kamu beda. Tapi ibu cinta kamu apa adanya. Air mata kami bercampur. Untuk pertama kali ada harapan dari keluarga. Tapi konflik belum selesai. Mantan Raka sebarkan rumor ke media lokal. Desa gaduh. Polisi atasanku panggil, ancam pecat permanen kalau tak tobat. Aku tolak. Ini hidupku. Mereka marah. Raka sembuh pelan. Kami rencana ulang kabur. Tapi saat itu pengkhianatan terakhir, Budi, adikku yang masih benci, bantu mantan Raka. Mereka culik Raka saat aku tugas sementara.
Pesan datang, kalau mau dia selamat, tinggalkan dia selamanya. Hati remuk. Aku cari mereka sendirian ke gudang tua di pinggir desa. Temukan Raka terikat. Pertarungan sengit. Aku lawan mereka, terluka lagi, tapi selamatkan dia. Mantan ditangkap, Budi menyesal. Malam itu, di lumbung lagi, kami peluk erat. Aku tak akan tinggalkan kamu lagi, bisikku. Dia nangis bahagia. Tapi desa masih tolak. Kami putuskan pergi. Perjalanan kabur penuh drama. Kami naik bus malam ke Yogyakarta, lalu lanjut ke Bali. Uang tabunganku habis untuk tiket. Di jalan, aku renung banyak. Cinta ini uji nyali kami. Raka cerita mimpi buka usaha kecil di pantai, hidup tenang berdua. Aku setuju. Untuk pertama kali aku bebas dari beban desa. Di Bali, kami sewa rumah kecil dekat sawah juga, ironis, tapi nyaman. Raka pakai topi koboi lagi, tertawa. Kami kerja bareng, dia jaga kebun, aku cari kerja security. Hidup sederhana, tapi penuh cinta. Malam-malam kami jalan di pantai, tangan genggam tanpa takut. Tapi bayang masa lalu masih ada. Surat dari ibu, ayah mulai lunak, tapi Budi masih marah. Aku balas, bilang kami bahagia. Pelan-pelan ibu kirim foto keluarga, tanda damai. Konflik internal masih ada. Kadang aku mimpi buruk, takut dikejar lagi. Raka peluk, bilang kita sudah lewati yang terburuk. Benar. Cinta kami semakin dalam, saling dukung. Satu hari, kabar dari desa, pencuri besar tertangkap berkat bukti yang kami tinggalkan. Warga sadar salah tuduh Raka. Paker telepon, minta maaf. Kalian boleh pulang kapan saja. Kami bahas lama. Pulang atau tetap. Akhirnya, kami kunjungi desa sebagai pasangan. Kembali ke desa seperti mimpi. Warga sambut hangat, meski ada yang masih bisik-bisik. Ayah peluk aku lama. Makan ayah, nak. Ayah salah. Budi nangis minta maaf pada Raka. Keluarga utuh lagi meski butuh waktu. Kami tinggal di lumbung yang direnovasi jadi rumah kecil. Raka ajar anak desa naik kuda, dia bawa kuda dari Bali. Aku kembali jadi polisi, tapi lebih bijak. Kami bantu warga pahami perbedaan, cerita pengalaman kami pelan-pelan. Cinta kami jadi inspirasi. Beberapa pemuda desa curhat, ternyata mereka sama. Kami dukung diam-diam, desa berubah perlahan, lebih terbuka. Malam di lumbung, kami berbaring lihat bintang. Aku tidak menyesal pergi menangkap penjahat itu, bisikku. Raka tertawa, peluk aku. Aku juga. Kamu penjahat hatiku. Hidup tidak sempurna. Masih ada tantangan, stigma. Tapi bersama, kami kuat. Cinta sejati ternyata tak kenal gender. Hanya hati yang saling mengerti. Di Indonesia ini, meski sulit, ada tempat untuk kami. Harapan untuk yang lain. Kami hidup bahagia, sederhana, penuh syukur.